Hong cimtak kei unla, gen nop teng gen sam vat dih ning ei. I Zogam a thupiang tu laitaka i Zoland ten ah kum 3 pel lo galkap lut ding. Tua pen deihtak ngaihsun pha leng hoih sa ing. No zong hoihtak ngaihsun pha kik lo cin hoih ung sa ing. A hangin ah pawlkhatte a innkuan vuah hih khangno pa bek, hih khangno nu bek a kon lawh uh om hi. No tua a kon lawh penpen na la le uh cin tua innkuanpi no vak ding maw? Ka dot nop ah no vak ding maw? Lungkham sinkham lo no koih zo ding maw, vak zo ding maw, a vai khempeuh van zo ding maw? Ahih kei leh kipan kei un tua danin. Aana sin kido, aana san ding cih pen a khiatna om lo hi. Deihtak ngaihsun pha un tua pen maw? Inn lamah zong a lunglutte tua dan na khon kei uh zongin ah, na kai kei uh zongin ah a lunglutte hong lut lel ding hi. Hih gamdang pan ko lam pan zong a lunglutte in hong thauh pan, hong thauh peuhmah bang kibang lel hi. Aana sin kido in aana san kik cih pen hoih sa lo hi ing ken pen. Tua ciangin ah khat kong gen beh nop in ah, i khuamuh dan le i kideihsakna dan kibang kei leh gal le sa danin kiciamteh pahpah hi hang. Tua pen hoih sa vet lo hi ing. Neih le lam thaumukte khong kimpian cianga pen i lungsim ngaihsutte kikum liamliam cihte sanga pen themkhat i ngaihsut a kibat kei nak leh kigal bawl ding cih bekbek lamah pai hi hangin ah lauhuai mahmah hi mai lamah tua pen. Hi-in ah a ulian a makai a picingten limtakin hong ngaihsun pha un tua pen. Tua ciang bek gen ning.